The former national chairman of the People's Democratic Party, PDP, Oga Vincent Ogbulafor, die don carry am waka o. Oga Ogbulafor die inside age 73 years for Canada on Thursday. Na one of im family members na im talk this one o, as im add talk say Oga die of disease wey dem no gree wan mention o. Oga Ogbulafor, the first PDP national secretary before im later become the national chairman. Oga Ogbulafor come get wahala with some top PDP chiefs dem. Because of that matter, dem come force am to resign from im position. Dem even put many accuse on top im head sotey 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 dem talk say im dey spend money carelessly, recklessly when im be serving minister inside Nigeria. On behalf of the Nigerian citizens, Baba Ogbulafor, we say may your gentle soul rest in perfect and absolute peace.